Ach, 's e, bha sinn a' bruidhinn, tha mi a' dol air ais gu a' bruidhinn a-rithist air mar a bha daoine a' coimhead às dèidh an fheadhainn eile. Tha mi a' creidsinn gur e àite àraid a tha anns a' Chladach a Tuath, no anns a' Chladach air fad. Mar sin, coimhearsnachd àraid a th' ann, leis cho coibhneil 's a bha na daoine le chèile. Uill, rud a bha Senan ag iarraidh ann, 's bha teaghlach ann, 's dh'fhàs an athair cian, 's bha fhios aig an dotair nach robh e a' dol a dh'fhàs na b' fheàrr. Agus chaidh nàbaidh chèilidh oirre aon mhadainn. Agus bha an athair a' caoineadh agus bha e a' faighneachd dè bha ceàrr. Uill, ars esan, seall na th' ann a shean taighean bheaga 's gun dad a-staigh a dh'itheas iad. Dh'fhalbh an duine sin dhachaigh, 's bha a' bhean-a-toir bonnach anns an àmhainn. Agus fhuair e breig soithichean no rudeigin, thoir dhomh sin, 's dh'fhalbh e leis a-null chun an taigh. 'S dh'fhalbh e an uair sin suas a Mhidden Cove, bha an taigh aig an sgeir. Dh'fhalbh e suas a Mhidden Cove, 's chaidh e chun a h-uile taigh 's bha e ag innse dhaibh gun robh an duine seo cian 's gun robh, bha e a' dol a chur a Halifax. Agus mus robh an oidhche, mus tàinig an oidhche, bha poidhle de a h-uile duine air rud a chur dha, an duine a chaidh, chaidh iad air. Chaidh an duine sin a Halifax, ach cha tàinig e a-riamh air ais dhachaigh, thàinig an corp dhachaigh. Tha mi a' creidsinn gun robh ochdnar no mar sin de chlann anns an taigh. Teaghlach mòr. Dè rinn iad an uair sin? Dè rinn iad an uair sin, air? Dè rinn iad? Yeah. Ciamar a bha iad beò? Cha robh, chan eil fhios agam dè, well, chaidh an nighean a bu shine, thàinig i a Chudney a dh'obair, agus tha mi a' creidsinn am balach bu shine, chaidh e a-mach a dh'iasgach. Iasgach. Tha mi a' creidsinn gur e sin a thachair. Tha mi a' creidsinn nach robh mòran aca co-dhiù. Cha robh. Ach fhuair a h-uile duine aca rud glè mhath às dèidh sin. Glè mhath, glè mhath. Le cuideachadh aca bho na nàbaidhean aca. Aye, aye, aye. Bha siud ann an 1920, tha mi a' creidsinn. Sin dol air ais pìos. Agus bha daoine a' tighinn còmhla riutha airson rudan eile cuideachd, mar gu h-àraid, mar as, bidh a h-uile duine a' smaointinn air a' Chladach a Tuath nuair a bhios iad a' bruidhinn air luadh, no òran luadhaidh. Cladach a Tuath car ainmeil airson òran luadhaidh is na luadhaidhean a bhiodh ann. Agus creididh mi gun robh sibhse aig luadh roimhe. Bha luadh againn aig an taigh. Aig an taigh? Aig an taigh. Robh? Och, bha. Bha. 'S ann aig na taighean a bha iad. So, buntàta 's sgadan 's dòcha aig 10 uairean no 11 a dh'oidhche. Cuin a chruinnicheadh iad? Cuin a thigeadh iad dhan taigh? Ò, 7 uairean, tha mi a' creidsinn. Aye, aye, aye. Òrain gu leòr. Bha gu leòr òrain an uair sin. Uill, bha a h-uile duine ag obair, a' dèanamh blangaig an uair sin. Ò, bha. Às a' bheairt. Às a' bheairt. Ag obair leis a' bheairt. Bha beairt anns an taigh agaibhse? Bha, bha beairt againn. An robh sibhse ri breabadaireachd? Cha robh, cha robh mise co-dhiù. Cha robh mise. Bha ur màthair. Seanmhair. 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 Cò aois, cò mheud a bha seanmhair? Catherine Urquhart. Catherine Urquhart. Sin seanmhair. Aha, Kate Urquhart. Bha i a' fuireach san taigh còmhla ribh? Bha, bha sinn a' fuireach còmhla rithe. Sin taigh aice. So bha sinn aig an Abhainn Bheag an toiseach. An uair sin, chaidh sinn sìos gu Sgeir Dubh còmhla ri mo sheanmhair. Agus nuair a thigeadh na daoine airson luadh, no luadh, mar a chanadh sibhse, bhiodh iad a' cruinneachadh aig, can, 7 uairean. Dè mar a, an cuireadh iad a-mach cuireadh àraid do dhaoine tighinn, bha mi ag iarraidh sibhse, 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 aig a' bhòrd, gus luadh a dhèanamh? So bha thu ag iarraidh feadhainn àraid a bhith aig a' bhòrd, no am b' urrainn do dhuine sam bith suidhe a-staigh agus All right, mi a h-uile duine a thigeadh. A h-uile duine a thigeadh. Nuair a bha rùm gu leòr ann, dh'fheumadh feadhainn èirigh 's na daoine eile a leigeil nan àite. Bhiodh. Ò, bhiodh. Bha gu leòr daoine ann an uair sin. San luadh.